Массо а метта дӀатоьхна а долуш, лелош долу, пайда оьцуш долу дешнаш ду-кх Мамакаев Мухьаммадан маттах лаьцна. Уьш, и дешнаш цо маца язйина аьлла хета шуна, ойла йича? Суна мехала ду и язйина хан. 1952-гӀа шо. Да. Иза Сибрех вай халкъ долуш, 8 шо кхаьчча, 8 шо кхаьчча язйина. Цо ойла йина-кх, вай цигахь хӀунда ду те, вай цӀахь хӀунда дац, вай мотт. Уьш цӀа баьхкича оцу наха, уьш экономисташ деша ца бахана, инженераш ца бахана, уьш и уггар вай говза болу нах, уьш меттан Ӏилма Ӏамо буьйлабелла-кх, Дишириев, вай Вагапов Якъуб верг, вай бисина Ӏилманчаш, цара мотт коьрта дуй хууш, меттахӀутту коьрта дуй хууш. Масала, Арсункаев Шайхис дуьххьара цкъа финансовый техникум яьккхинехь, цхьа курс яхехь, яха а яхна, оцу агӀор болх бан а волавелла. ТӀаккха и коьрта дац,